Maleifua mai Samoa, Maleifua ngalelei au se talia, tai au manuia New Zealand, male malo tele o Amerika, manisi tafa le lalo langi o mai mua mai ai le mamalo sa tato watunuu, le tai au manino, le tai au titoa, le tai au matango fie, le aso lulu, asa se fulu maletasi o Januari lua afe lua tolu, wafao popo ele atua, ele faitau au fai o aso le mamalo le atunuu, aso le soifua le mamalo le atunuu, ia malo le soifua maua, malo le folawi langi maa, au na tofi le atua, iso se fata tapua, imana yo lato fatua, ia le nganga falo alo, e whawheilo ai foi, i le Mount Samoa, whawhengainga le Mount Samoa vi ingo le atua, lau susunga Reven e sau, a sora viena le ana, ma le faltua ia upulasi, lau susunga le toe ina, tai o le ekale sia meto tisi Samoa, so whaatasi Reven sione tau leota, pasta visita felava ia mosa ma le faltua ia vai tama soalii, pasta solinga solofa ma le faltua ia whaavae,
Sunga le toe ina o le ekalesia lama o sato e fuata ina, Reverend Tele tausanga malfalitua ia matau aina. Sunga le whawhiangai ngā malolo, manu malo, Reverend Whaumomo Poleka malfalitua ia nātia vai o Poleka. Sunga le toe ina, Pasta Matai a Mika Mataia malfalitua ia Victoria. Pasta Tauloli malfalitua ia Alieta. Pasta Ainu muri anga avi sawa inaya malfalitua ia Saipeti. Pasta Sangale tula epa malfalitua ia Faiupu. Pasta Faatili Matulino Samoa malfalitua. Pasta ia Feta Sekali malfalitua ia Susana. Reverend Awatama Tafaiono malfalitua ia Katenari. Lepa iyo ainga matama. Ne uso ngā pule mtumua i tu au mana taua ainga ilitai maleva au fonoti. Mai se le tapua inga si o tātou motu mai sa ia sua maleva i whanua. Fufoma ai tūlangi sa ole masale au mua male lau niu na sailua. Lea fio whaatuto o to o fale ula la au nāmtasi. Ma upu ia te ole motu sa tālofa lama. Whaafelo ai fo ili Maleifua mai o le au mamalo sa tātou malo whaapilipele Samoa. La na fionga tui male li whano vale toa so ala wile lua male masiofo. Pea fo ile fionga le taita isili. La usunga tula epa awe lua fatia lofa na yoti ai ono. Dr. Sa ilele malie le ngoi. Male faletua e meise o tupu mai e le vahenga whae pui puia ia tautangat Samoa. Whaafelo ai fo ile fionga le profesa. Dr. Afualo luanga lau wood sa lele male faletua. Mes foi o tamali o le atunu o lo langolangoina pea le tautua Samoa. Tapua inga matua i lawa mamaota. Tuila e pawhai ai malfaltua ia maunga mu good morning. Pea foi i whetelanga ia mata mua whaali a male tausi ia Sinta. Tina matua ia Ailini Tipa Ropeti. Good morning Ailini. William Siliva malfaltua ia Suenga Mita Edwards. Pea foi ia le tina matua ia o lele matapula. Good morning a o lele. Trish le musu mua le leota male ainga. Pea fo isai pelekome male faletua ia anofale. Telesia sekola tika good morning Telesia. Manuia lo waso Telesia. Silia la e okene male faletua ia le lovi. Faletua ia sovale male nofua alo good morning. Pea fo ipali itele mua ngutia puna olo tango. Maasili ifiti fulisia inu etele ili faaso tau. Male faletua ia matau. Alofi po le patu male faletua ia Viena. Faletangoa i Farani Swan male faletua ia feao taito. Manuali ia safa. Tauvao River, good morning Pitone. Tauvao Ezekia. La ulu na ilevao tele wepi male tausi ia Sita. Taati Timoki Siota. Pia foi talainga ia mati malanga o ma. Asiatanga ia male tausi. Pupu i fatu e lia tau ili male faletua ia Filipina. Tamamatua ia whaanaea upo le vavau wai i ma whaamadu wai i good morning. Maria Akiau, pia fo i vai tō vi Filemoni. Fatia lofa po vi, fatia lofa malfaltua ia Seiuli Faleula. Fatia lofa good morning. Voi Nicola Wofo malfaltua ia Moli, good morning Moli. Fafangule Alamisa, Paula Pang, Solomona. Sunga ia Felice Tautono malfaltua malinofoa halo. Fionga ia lau fili a rona whaingafa malfaltua maninofoalo. Manuia ngaluengo ne aso fa manuia telele tua i pisinisi. Ono manu usini malfaletua. Fionga ia lilo fotua manu malfaletua ia baby freten. Sieni se loti ese pe fo fitele. Tofa ia Papaoli i Paulo. Yohane malitausi ia akenese good morning. Livingstone awelua pi wiva. Pe fo faletua ia Julia Moli. Good morning Julia Moli. Manusina Brett Joseph Malikrupa Tamahama good morning. RJS fitalenga ya moe maalota ni Tito. Malitausi ya lua timu Tito. Tunga ya to alima pope manafionga ya fai ai noa pope good morning noa. Heni au tangava ya tuala Maria play clock. Tina matua ya silulu Elia maalor so ifua manuia silulu. Talenga ya ngafo pula sa lua telemos malitausi ya Susana good morning. Tolonga ta amata fai Samuelu a Vito malitausi. Fai ngafa misikei eneliko pea fo ia lau pepa niu peleti sa wila se pulona fai ngafa. Sunga ia peni malfaltua ia neta motu nu good morning. Fa maoni akape malfaltua ia fia ngai. Lofi posi ya moa pe ilua malitausi ia Rosita good morning. Tina matua ia pepe si itia epa. Pea fo iseu maa lofe reti funga good morning. Tiosa fa atonu ni umata.
Pea fo ile uso ia atilina patiole stawa, mau salafa, manuia ngaluengo nei aso. Pea fo ia tu au pepe Josefa se tema malfaltua ia koleti, sa ngala apelu se aso malfaltua ia Celestina, afa Malau Brown, masoe misa lolane malfaltua ia faolioli, toa matayo good morning, mai Samoa toa ia manuia le, au mawai pei, fai ngā malolonga masia singa ia inga, to sulusulu ngau ngā tau mati malfaltua ia faaumu elive, misa la au malfaltua ia situila, pea fo ina nai fau muina le ana tup fia malfaltua ia moananu good morning, sione maunga Enris ma le faletua ia Enrisa Samoa haitang, tau finga fui maono malfaltua ia Diane, good morning Diane, tau wa amitua na ifesili malfaltua ia Lisi amitua na ifesili, Lucy pautalo se walunga malfaltua ia Maliumai, tau etia taafu asua mal tausi ia Roni, good morning Roini, tapua i le fau ma le tausi ia Pepa, Loto Andorfi Yohanes Tawa, e se tata mala fionga ya lolo matawama malfaltua ya ngafosfuru pauri good morning manuia ngaluengo lene yaso talione vitale malfaltua ya Carolina Ross tuile tufunga faumuina po wesi tangi lima malfaltua ya Tania sina ole vaiana pea fo uliuri tavai good morning li faloa afa male ainga fetalenga ya le musu nga unta brown mal tausi ya Tina tapua i vaililingi mau moananu mal tausi ya Marina, maninofualo, good morning. Pea fo isa ilivao, malefaletua ya Perestene. Ulungia vailuanga seupule mafuta mai Hawaii, good morning. Fa pea fo ia se Yulia li ilangolango, tamamatua mafuta mai New Zealand. Mahalo lava le soifua manuia le neitai au fau mo o tau uma. Le paanga maot Samoa vi ingo le atua lo mafuta mai, le ufa le oina fo o tau suafa, i te whaata alo whātu, ia te o tau i le anganga whaaloalo, ma lo le soifua manuia, ma lo le fo lau, ia mesi fo i le au mea loko le anga i e whaanongolongo mai, maot Samoa vi ingo le atua, ko ke loko le anga, ko usanga loko le anga, ia ni ngeka usanga fo, o loko ele ako o loko, ia, i fungi Cloroxif, fa mama ai to roto pe awali mafaina mama ai le maot Samoa vi ingo le atua malana au nanga me se lunga le matau apia folinga fa aftaitele le tusi fa alo mai sina person fa aftai fa manuia le atua pe poia tasi metusela taya manuia ila ofionga awale tato pokalame nei tai ao ia manuia foi lua fionga wal tato pokalame nei tai manuia foi lo waso tasi pe foi le uso ia fa lua keola good morning Mount Samoa vi ingo le atua family manuia el pokalame nei aso lo fatu ia foi lo waso fa lua sina perten tai ao a tai lo fa Mount vi inga salom ioi ma lo fa tai tele shalom ia o ngangana na whanau le atua ia o whanau ki Apollo. Ngangana wha ki Apollo, ngangana wha loko leanga. Sa mo so ifua manuia i lawa fionga tan foa, pea tau sala maot Samoa sunga ya ainu, mai se le sunga ya mai talofa lava. Sa meli sa vusa good morning maot Samoa vi ingo le atua wha alongolongo atu au kilani God bless. Arieta sa fiu wha fitai manuia le aso and my best Josia le au wha fitai. Mo le tapua ingam wha manuianga timu au wa atito. Ta alofa and good morning, beautiful tausala, tole afoa and Mike. Tole afoa also atanoa manuia telepo kalame. Nei tai au fau le alofo le atua wha aftai. Au matapuiti, Heni Welese. Good morning, ta alofa ilau sunga faltua ainu, ta alofa ilau fionga telefoa. Pea sunga ya Mike, wha ta alofa atfo ile fionga le atanoa. Ma loso i fua manuia malangi mama. Whaftai po kalame matangofia nei tai awa lo fatu. Wha manuia le atua, God bless, lo fatu whaftai. Tau iai le ati ma loso i fua manuia lau fionga tole a fua whapea ainu Ta lo fatu fo ia mai whapea le fionga le ata noa. Ma loso i fua manuia le nei tai awa fo Blue Heart. Mesel tapua inga langolango ina le HRPP.
Seu malo fereti funga good morning Mount Samoa vi ingo le aftua. Talo fatu lua fionga to le afua ma ainu ufa apea Mike. Malo tai au manuia nei tai au fou mai le atua vi ia le atua. Malo le tau tua e fa manuia le atua le tato pokalame nei tai au. God bless alo fatele atu tapua inga Blue Heart lango tato HRPP. Susana Misa Selu. Ta avili ta alofa mauta vi inga ma soifua. Ma lole langi mamai lau fionga tau sala fa apeta pa au fa sina ya to le foa. Le atali ia mai ka amese le fionga le ata noa te sa. Fia pe fa alongolongo atu New Zealand manuia pokalame. Fa aftaitele lava Susana manuia fo ilo waso. Vita mana ya good morning ta alofa. Lua fionga to le foa mal tau sala ma lo soifua manuia Blue Heart. Matalo sanga fa aftaitele langolangoina. HRPP asiata. Tui maunga fa aftai lau fetalainga. Arona Salvation Paulo ma lorso i fua manuia ya o lua. A inga ya tolefoa ma le tausala o pokalame God bless. Blue Heart langolango HRPP. Isapela yese fa talo fatu maut Samoa vi ingo le atua. So i fua manuia fa manuia le atua il fianga iai mga luenga o tau. Fionga e maise o lana upu fola lo fa anga tele mai Waikato. New Zealand fa aftai Blue Heart matapua inga fa aftai langolangoina HRPP. Lofi tu longa fa atalo fatu tau sala o pokalame lau sunga ainu fa pia fo ila fionga ia tole afoa maise le sunga ia Mike ata noa fa malo atu lo sa ia wa fo tiute masani ya so uma ia fa manuia le atua malo mole pokalame ne yaso. Fatalo fatu i Nelson New Zealand fa taitele lama William Teofilo ma loso i fua manuia ma le fionga tole foa ma neita yao manuia fa yetu la ofesili ya oru fa mulimon yeah. William ia fai lau fesili a tonu a le maua ia mātou le tari lau fesili ia ai lofo o tatou pokalame e iai profesa fionga ia afualo ia whapea fo i toe ina Dr. Tula Epa wa le vatau sanga o tu mai le foi o tatou watunuu a le maua la lau fesili ia mātou nai au na laiti ia le ho mai tua tato la wi ai fa malia ina la fisili wili ia ai mai la fisili pe ai fin ngalo i la fisili Julia le fi fatali so i fo manuia i la sunga nei tai au manuia fi ngai mal pokalame ia ai mai se fo i ata no te sa ta mama tua i me tau fa salau ta ma pa wale o fa rifai news e lo ka karsa Laila leo so i fua manuia lau fionga la leito le fua tau sala ainu Mike ma ata noa ma lor so i fua manuia ne tai au matangofie ele leile ali i taimi uma i oe. God is good all the time. Taimi uma ele leile ali i whaftai lava Laila leo. Ta ua tupea le leo le ali i le au mea loko leanga i e pura mai maka. Felice Ioane ta alofa lava ma o Samoa vi ingo le atua i la wafionga tole a foa. Sunga ainu le insinia al pokalame ya Mike, manuia li nei tai au fou, manuia al pokalame. Tifa fati alofa good morning ainu to le afoa Mike atanoa, manuia al pokalame. Fiti sai filoi se yuli ma lol so ifua manuia, fionga to le afoa fa apea tau sala inginoa ainu fa apea Mike, manuia al pokalame nei tai au fa aftai. Veta arona manuia tele pokalame matangofie, manuia li maalu tai au, o lo i lungo le awala God bless ia ave le leilo sa veta awangi ia vea ese mangiro sa neta yao te iwa wa la vea Rani Rina and Lucky happy new year to le fo ai nu ma Mike fa to a fo i mai le holiday ma lo lava fa aftai fa talo fatu ma lo so i fo manuia ta watai fa pe fo i tau longolongo i mea le leia lo fatu from Aukilani, New Zealand, fa aftai Rina mala and Lucky yeah, ma lo lava fa aftai fo wa tau no manuia mai ta faonga Katarina poe fa aftalo fai lua fionga la lei nei tai au fo vi ia le ali iso i fua manuia ia o lua fionga nei aso
whaamanuia le atua mo le pokalame matangofie nei tai au ia le whaauunga le atua ili le fola ina o lana fionga pa ia le atua ile nei tai au whaalongolongo atu pea i nei New Zealand lo atu God bless whaafitai tele lava Katerina manuia lo waso mau salafa whaafitai mo whaamanuianga manuia fo ile aso tio lui whaafitai tele whaaumu elive ia whaafitai tele lava whaatalofa mai nei tai au fau pea fo ile uso ia toa mataio ia whaafitai toa me sili malta ua lo e mafuta mai fea fo ingu ia vau e mafuta mai pea ia vau isa vai ia whamanuia le atua i ta whaonga malolonga ia o le tatou whaftaina pa Susana whamone more lau fionga tau sala tō la fōa mori atu alo whaanga taita isili le palemia aloa ia Samoa luas fulfata usanga Dr. Tuila Epa Sailele Malie le ngaoi mawhaipule uma ia whaaftai tele Susana Misa ia whamanuia fo ile atua ni ne yaso tātou whatalofa nā mwhain whailoa i mailunga mālopele se uma good morning maut Samoa vi ingo le atua ia Mike maise vi ingo le atua e wha whiloa ia i fo ile mamano le atunu usa wha inga reu pena so i fua manuia i lua sunga malpokalame matangofie ile wha manuia fo i tausanga fo ia o lua sunga alofa atu mai Brisbane ia wha taitele ai pese lea saunia le tātou insinia tātou te whiloa ia nei tai au ia una wawhai a situai o tātou pokalame. Thank you.
Toi fitu minute ona talia o le itu lai maluisini au se talia. Le vi ingo le atua soifua na o tau whaafonga mai ai. Langi ina le au whai pese e whakasa mai whangali i peo na o tau mai moa mai ai. Ia tātou wha malolosi, tātou ino le whaapala ai ma le whaaloto leanga. Ai ia tātou tū malosi, tātou te whina wina le ami o tonu. Ia wale se tātou ai mo le atua malona maloto le afoa. Whaataru whātu la wa fionga le tapa au whaasina, fionga le tuia ana ave au mananga, tama whaasau le itu malo, le na tuina tu ia iau tonu mai pea, la wa fionga fo i o le whaululunga o le ainga malosi, talainga i le la ulu o le taulau neu, talainga le tupa i loa, ia au le presidente o le ekalesia katoliko Samoa i ruti hi o nei, le au tustusi o le pureanga wha katoliko, Samoa i Paramata, ma lo lava le soifua manuia le nei tae au, wai ua whaisitu ai o tātou pokalame, a ia manuia lava le manu tae au, lau fionga le tuia ana ave au malanga tole a foa. Whaftai lava mo le awanoa ta ua wa, foi mai foi le nei foi tu la tae au, ia le tūlanga ni nā inu, ia o lea ua mona e whatalo whalpa ia lasi o seo tātou atinu, ia le asisi me sidi. O le lofa ngā ma le anga leo le atua, i o sila mai o le atunu o vavai atu foi, i lungo o tātou mawhau, whapena an tātou so tai pēr, le ngata i ata, i lungo o penga te whailangi, i lungo o Facebook, maso se mea, ia au le leo foi, o le leo lo tō musu mai ai tātou, i aso malava tātou te whiala mai ai, ia whaftai tēri lava, a le avanoa le leo tuina mai foi, a wā foi le tātou, a vaenga tā ua o le tātou pokalame, ia se maru whadeanganga foi, whapena foi iwa, tātou mawhauwhau ai foi, le whiunga pa ia le atua, ia le a foi se langona, le a foi se manatu, ia le a foi se tō whātatala, ia le tapa sā foi moi tātou, ia whapena na tātou militino whātasi mo le anganga o le atua, i le nei aso. Ia le tātou maru tae au la, o le asutasi nei, le asutasi yang wali, le lua afe lua sumatonu. O le tātou tala o whaapea, o itu e inga tangata e mo mia e le mālo o le atua. O itu inga tangata e mo mia i le mālo o le atua. O le tātou tusi whai tau, e mo meilea i le māteio, e lima alona whai upo e iwa, wha mole ai nu, pe whaina e whungaina, o le māteio e lima alona whai upo e iwa. Amu ia e whaatupuina le file mu, a wai ta ua i lātou o atali i o le atua. Amu ia e whaatupuina le file mu, a wai ta ua i lātou o atali i o le atua. O le tātou tana le nāni le tai au. A le tātou mnatu wau au la, o le tauvi e whaavavau. O le tauvi e whaavavau. Ia ala maia, nei tātou, tātou malosi le tai au, o oe o Siona, ia e ofu i ofu matango fie, o oe o Yerusalema, le a ai ua whasaina, a wawa leo to i alu atu ia te oe, le ua le peli to meina, ma le ua leanga. O lo whamawina le i Isaia, e lima sumalua rona whaipetasi. Ia Maleifua mai Samoa i whanunga le lei o le tai au fau, le lofa mleanga lei o le tātou matai o le langi, whātalo whātu fōi, mwhāwhelo atu fōi, le sua whamanu māloro tō tasi pa ia o le atua ta maha, le alo ma le anganga pa ia. Whātalo whātu fōi sā moi, sunga whāwhengainga mō lātou whale tua tupu mai, e o le au au sina, whāpea fōi nei ta maha, ma tina mātua, le mamalu le au whāwhonga, ai mese le loa loa o pāanga masani, o le maoto Samoa o vi ingo le atua. Māloro soifua, malo foi de langi ma Samoa le atunu pele le loto ma le mafau o sina famnatu lai titi level tatou malu ana nafi o le tatou tala le aso nafi fa mai o itu ngata e talia ma mo mia ele malo o le atua ile tatou manatu awao o le nganga pa ia o lo tatou wiloa o lo tātou malosi, ma lo tātou mawhai le nā.
O le tātou tala, ma le tātou manatu au tūna i le aso na nafi. O i to inga tangata e talia mo mia e le malo o le atua. O tangata ua sala mo mai a lātou ang sala. O tangata ua whaamamaina e ala le maliu ti ngā o keriso. O lātou tali tonu mu whaatua i a te ia. O le manatu wāwao, o le anganga pa ia, o le tātou wiloa, o lo tātou malosi, ma lo tātou mawhai le nā. O lona winga e le mawhai lava se tasi o na whaia, ma ato atua se mea na te whaia, pe a au noa ma le anganga o le atua po le anganga pa ia lea. E toa tele tanga tena o lātou maua le poto mai le atua, o na wha apea ifo lea o lātou loto ma mawhau, wa o matua poto lava. E le ai se mea o te toe mo mia i fua le atua, a e whai lo poto. Le ai se mea o te mo mia i fua le nganga pa ia, o le langona o le tātou whainga malo o iai nei. Wa lātou manatu, lātou te mawhaia mea uma e au noa ma le nganga o le atua. O le whapua ngai le nālo lātou tale peina o le tātou whaavae le atua Samoa, o no ua mausa lilo lātou loto manatu, ma le mo mia o le atua, ua whaatau o suina lātou loto i le mea moni. Le tātou whainga malo na. O le tusi whai taua mā te o lima, anona whai upe wafa mai amu ia e loto mamā, a wā lātou te lo atu le atua. Mea lea Samoa ma lau whaafonga, e le ma whai un tātou whaia se loto mamā mo tātou lava, ma tātou i lo atua i le atua. Wa na o le mana lava o le anganga pa ia lava o le atua, e maua ai e tātou matangata le loto mamā. Ana whapea e talia le whainga mālo le fast le atua malona nganga e tai ma whaaton tonu lātou tangata wa lewa o na mamao lātou loto matoe e batutu le epa malare pule tu tonu o le palemene. Ai pangalea, wa le ai lava se nganga o le atua le fast ia a ua matua musu lava le atua leanga o i lātou nei sa lātou lafu tu wina le atua i lalo i tofe. Ina ua lātou tale peina le whaavai. Me le Samoa o te le tau selu atu. O le whainga mālole nei o le fast o tangata ua tumu i le loto ele lea ma le loto leanga. Masalo nisi nei o le tasi o mai tolu angelu iana pa au uifo whaatasi ma sātani i le lalonangi. Le ua whaafai pule nei e sātani i Samoa ai supervisor i le susunga i a laudi. Ai fō mengi ai le uso i a olo a fua. O le nei lava whainga mālo, wana oni tangata whaafōringa o tangata kerisiano ma tangata leo lotu. Ai lātou te le ma whaia na whaatino winga ma mionga tangata kerisiano. A o whea ea o lātou whaiwhi au se i fisoso ani i nei whai pule. Ia, masalo fu i leanga fu i o lātou loto ma mana o fu i lātou ia talepe msanga talepe fu i whaabai o Samoa. Ia tautua nā Samoa, ai fia maua se moe le lei e ala whae mai le tae fō i le ola wha tu mawina, mai mā losi wha fōwina ia ma mālo loto. Pai mai nisi o whiong pa ia o lo tātua li, awane i ngoto le la o e ita pea, o lo wha mawina lea i le efeso e wha, alo na whai upo e luas fu mane ono. Aua e te alu e te moe ma le ita i lau loto. Leanga e le lei ai, e le ai fui masau moe. I o le mele nā o lo o maua e whai puna le tātou fast. E le ma whai o na mo moe le i le mafau i nisi fui pepelo. Pa pia lava lātou ai ei nisi pepelo fau. O lea o le haini pepelo. A lea o wha solo atu i le tai piliona tā la o wha ngahe le HRPP. Ia mauti noa lava o le isi tala o le tupe o le aso so mai ai o le au whai news o Amerika, ma New Zealand, ma Australia, o le a piliona. Ioe, ia umarolea o le piliona, ai o tiliona. Se i whautana i le mo i le lei o no le loto o leanga. Tā lofa i nei tangata o matua ainga lava lātou i o lātou lava loto. Ia, o le whamanatu nā le tātou malu tai au le aso nafi, ia halo maia. O le tātou malu tai au le nei, mo le nei tai au fau, o le tātou utala, o itu inga tangata e mo mia i le malo o le atua.
I le ma tātou manatu wāwao, o le tauvi e whaavavau. Ia tātou mawhawhau ni whiata, pe na laungaina i Iesu, e whapena un tātou mulmutai, whaatepa tātou le anganga pa ia le tua, e whaitauna na fionga ma tātou tilo ma toe mata, e toe mati e le tātou tilo, i ma whai e na sa o le tātou savalinga oro i e nei, o savali i le savali o le wha moe. O tangata mo o mia i le mālo le tua e whapeo tātou whasoa i nafi, o tangata nga sala ua wha mamaina i le toto pa ia lo tātou wali i whaola, lea na wha malingi ina i na wha mangalo i naia tātou nga sala. Ai se o tātou vava ai mai i tātou tala mai i le isi tuli manu lea, o le launga whaamu ia Iesu i lungo le maunga, o se sauni po mea foi o se o le tātou mawhauwhaunga, i le launga Iesu i lungo le moto tangata, ina i loa ma malam lama lea tangata, i tua inga tangata moni lava o lo fina ngalo i lea tua mo lona malo. O lona winga, o le launga Iesu i lungo le maunga, o lo ia tapena ai le loto manganga o na so, ma le moto tangata ina ia lātou mauti noa le lei e te tau o na suia o lātou tangata tuai ia avea ma tangata fou ua whaafowina le nganga pa ia o le atua pia tātou whaitau wai. Ina avea ai i lātou ma tangata e talia le mālo o le langi. Tasi le nawa ainga i le launga whaamu ia Iesu e whaapeo na whaamu ia e mātaia. O le tātou manatua wao, o le tauvi e whaavavau. O le tauvi e whaavavau e tusai ma le whaatupuina o le file mua se tangata po se tasi, e taua le nā tangata o le atali i o le atua. O le whahe ufoi po le ngafa e leto e avesea, mo se tana whate ta inga, whaingofia ai, tātou loa inga pio se tamititi, po se tenititi, ua vea matama whaia se o ngāri. Samoa, a umaloa na whamawina whātu la whono, e le tu ma whaion to e vesea le whaiu, po le ngō le tama mai i le nā tamititi, po le nā tenititi e o lava i le whawavau. O lona winga, o le nama natua wao, o le tauvi e whawavau. O le tātou tusi whai tau mātai o lima lona whai upo iwa, amu ia e whaatupuina le file mu, a waeta ua lātou o hatari i o le atua. E le lei le fesili e whai ngofie o tātou malamlama. O le fesili la, o le ale moni lava, po le ale winga moni lava. O e whaatupuina le file mu. Whapeo na o mai le tusi pa ia. O le fesili le na, o le a moni lava le winga, o e whaatupuina le file mu, whapei o na mai le tuspa ia ni ne tai au. O lona winga, o le po o le whaatupuina le file mu. O se tasi po o se tangata wia whaia pe whaatino ina se le lenga. E le vā o ni tangata po ni tu se lua, o lo iai se whinau inga po ni whitinga inga i le mta upu. O le tu saai ma la tō manatu ma tantonunga. O le fatu a to Iesu ina nga luenga talai a o iai o ie le neila langi o se le lenga au tasi mo se file mu moni i le vao le atua ma e o atu i le atua ma whaatu atua moni i atia. Whai mai le tusia e feso e lua alona whai upa suma wha ngata ma suma fitu. Whai mai le whai upa suma le wha wa o ia lava o lo tātou le lenga wana whaia ia se tasi e wha lua. Na ia solo ia foi le pā, vai loto o le feita ngai, sa vai le wainai. Pai mai le fai upa suma lima, a wā ua ia wha umatia foi ilon a lava tino le tū la fono i polo inga ma whātonunga, ina ia li liu e ia le tua lua e whai matangata fau e tasi. Ia tupu ai le lenga, le fai upa suma ni ono, ma ia whāle leia ma le tua, sa toa lua, i le tino e tasi, ono le sātaudu. Ina ua whaumatia ai le feita ngai. Ma le whai upa suma fitu. Na maliu mai o ia e fola mai le tara lei o le lenga ia te o tau sa vava mamau a toa mai ua vava lata.
Me lea Samoa o Iesu lava na whaia le lenga i le vāo le atua mai tātou. Pāpea fo i le isi tangata, o le atua ma tātou sa lua. O le isi tangata ita ma le isi tangata fiatawi masui sa lua. Peitai, o lona maliu i lungo le sa taulo mo le wha mangalo ino tangata, o na le peti ai ma vai loto o le loto. Ia whapena foi na ese ali fiatawi masui ma vai lo ina ai tangata, ma le isi uso tangata, ina ia leto e toa lua i la ua, ai ua whai tangata fo e tasi la ua, ono o le swafa o ke liso, pol sa taulo o ke liso. O lona maliu foi na ia whaumutia ai le tu la fono ma polo inga, o le mata, pa le nifo fo le nifo, o se le lenga ni tangata se toa lua, e ala le maliu ma le toe tu manu malo mai o ke liso. O le lenga foi lea ma le atua, o lona winga e le ai se le lenga i le vao oe ma le isi tangata ma lo uso foi, e le ai foi se o lua le lei ma le atua. E ta tau lava ona e whaare lei pe whaisi le lenga mua mo lo uso o tangata. Ona fitua mau ai loa lea o so lua le lenga ma le atua. A whapea e te le fia whaare lei lo uso o tangata. E whapea nā foi ona le fia whaare lei le atua le lua vā. Mana tua le lei o Iesu o ia na whaia mwhaatino le lenga i lo tātou vā ma le atua. E le ma whaia se tangata ola i sono poto ma sona malosi. Ona whaatino se le lenga i le vāo tātou ma le atua. Po le vāo le isi tangata ma le isi uso tangata. Ua na o Iesu lava e ala i lona maliu. Me lea, Samoa ma au whaafofonga o le manatu ua whaamalia ina la o tau whaafonga i le whaamalamlama ina o le amu ia e whaatupuina le file mu a wae ta ua i la tau o ata lii o le atua. O ai lava e muli mausi sitai a Iesu i le whaatupuina o le file mu o le ngata la le ta ua o le nata ngata o le ata lii o le atua e o i le whaavavau. Ai ua ta ua foi o ia o le uso o Iesu. E alau whafonganga Samoa ma si o tātou whai ngā mālolo i nei. O iai ea se avanoa o i lātou loto, lātou te talia ai le malio ke luiso e whai mane lenga i le tuangai po le vāenga whawhai o HRPP. Ai mese fo i Samoa wa lātou matua whaapolonga ina i le pepelo matala se se. O le tantonunga le maota Samoa vi inga o le atua. O le matua whainonga pesili lava le nā mea. A wafo ina lātou a mesea le whaabae mai lo lātou whainga mālo. O na la e iai le suafa mana mālo o le atua soifua. O lona winga sa lātou te le tantonuina le atua ma le whaarutanga na mliu ai Iesu. E tari tonu i lātou i lo lātou lava poto ma lo lātou lava mālosi. I le vale e uma foi vale. Masalo o le mea nā o lo whatalitai e le fasa. O nā se vabenga mai lunga e mawhai ana tari tonu Samoa ia te lātou. Ai awane iei se vabenga e motu sia whafua se e le lātou whainga mālo. Mo le sila fia malamalama lei o le atunuu. O le whainga mālo o le fasa na amata lava i le whaave vesi le tangata le ne e sua whai a la audi. O ia na mua whaave sia Samoa. Ai le i whaia le whainga pālota tele. Whaave besi solo e la auli ma le whaasa mua i ala tau folofolanga pepelo ma le tau whaaleanga i atu le epa ma le HRPP i le whatau wina o whanua sa mua e tu le epa i a saina. Wo o mai nei ino watutusa le pālota le tai lua suma le ono i le lua suma le ono a ta ofi lo e sa tiunu na fuata mai tai e tasi o le HRPP. Ia whaanatinati ma ve vesi solo loa le whaas e whai le whatau tonga i lalo le whale ie. Ai manuae, e sori whaavae, to e sori tu la fono. Ma e atu le nata lepe whaavae, ai to e whawhau le isi mai lei le su lima o se tema le lua hafe lua sumatasi. Wa si o pā ua mea uma le mota fono, ai whioa i leo leo matali tau umi, e whaapea e vālea le HRPP matulepa. E o atu loa so whai ma mōria loa, o la tō tangata whaatupu whaalavelave. Le tau lau le nā whaamoe leanga a fia me i le nā aso. To e talepe fia me le si malienga, tu tuli ese ai tu le epa,
ma le pule i le aso su vale o ke topa le lua afe lua suma lua. E wha ui atu ala poni whaasio, na te tau fo i ma whapena o na ia mana onga fie me, mo le tau fo i ia mana onga. Mea a mese fo i ona launga te tele o whai pule le HRP ia tupu ai se vevesi. Wa fiu e tau mawhai a wala. Sa manatu fie me o le ama tua te e atu ia vahanga whai le HRPP. Ai le ai, sa holo lava le fua, ma i le file mua i Yesu ia te lato. Ono lea, si le fia le lei e le tua, mea tau pule pule fie mea na whai, na tama whai fo i tuala te vanga po ni whasio wa pako, e tau a nautu le epa e whātu ese. E le imanuia fuli nāta ma whainga. O na le fie ai lea ma tua whāno noai tuala te vanga po ni whasio, i le whātu ese o tu le epa, ia apa tu loa, si ne foi te mali, whātau ngā oi le olua pako sta maro pālangi. Le mene Samoa, na whau au pēr lava whainga vesi nei ale whāste ia o mai lava i le aso luas fulo te sema i le lua afe luas fulo ma le lua. O le whainga malo ale whāst, e leo se whainga malo e maua i se while e mu o Samoa. Nā tau te le iloa whātupu se while e mu. O lona winga e leo ni atali o le atua au atali o Satani. Na amata mai lava i whainga whaatupu vevesi ma le whiwai vai ai. Whaatupu le whita ngai, whaatupu le māsainga i te tono a inga. Nuu marara whanga ai mese i tu malo e le ni o lato i tu malo. O wholafolanga pepelo matala se whaasalau nei le atunu. E maofa le loto e peuni tangata le lo loto ma le iloa le atua. E maofa fo le loto ono le mawhai e ta maitai pale mia ono feso tai atu le atunu ma tau mea moni o loto tupu le malo. O se matua le mawhau lava ma le awa i le atunu. E le mawhai ona maua se while mu po se le lenga le vao le HRPP ma le fast. Le hanga e leo si stai matali tonu ato toa tai tai al fast ya Yesu po le atua lea. O le HRPP e tali tonu le whaavae sa moe le atua. A fia me mlaudi e le tali tonu le whaavae olo iai le atua. O ana ke riso i la ua. E te at fo i la ua ya Yesu le alii o le file mu. O la uli ma fia me e le ave nyo la matua. E whaapio na la ua ta lepe le whaavae sa tu sia e la matua ma tātou tua a ma le atua. O malau matua le na o loo lau whaia ma whitina e nei. Samoa, le atunu pele, o tangata e whaatupuina le while mu, o tangata wa fili whaapitoa e le atua, wa o iai le loto mamā, ma le loto whamangalo, wa lato maua mai ya ke liso Yesu e ala i lona maliu. E le sona fili e le atua ni tangata whaapio fia me, la uli, whai pulu le fast, sa tiu ma le whamsinonga maurunga, whapea tai, wa mau ave hei e le atua le tofi, e whaatino le amia tonu, ai wa le fia whaia ono o le fefefe. O le tala moni lava ia e le mawhaia lava e le whainga malo le fast, o na whaatupu se while mu, ma whaatino se le lenga mo Samoa. E le ainyo la tuanga waa po ni whaamanianga watu inai e le atua la tau te whaataunu inai, a wana la tau la fuai ma ese le atua mo la mele tātou whaapai. Pau lava le whaatua tuanga o le atua mo se while mu ma se lenga mo Samoa na o le whainga malo lava o le HRPP. Whapeon tātou mawai le sauratonga ma le while mu e tausanga i 5 sumambadu atua nai. Se la ulima fia me fai pule uma le fast. Se fa mava ia. O mana o mia lava e Samoa se fiar faninga moni o tangata. Matua le ai lava ni winga po ni fo linga o le atua. A o se faa keu si ano fo i to te au maia mo Samoa. Ina wo tō mana mlama ma vai atu loa ma le au le lei o tō fo linga. O le naua mata tele ai le soli faa vai to e soli tu la fono. A tō whaia mea nā, ono tō wha mā vai atu lea, e tō i fōi mai o tō fōringa, au le lei, pe a tō whaia le mea nā, o le wha le lei o le atu nu.
Wa o le teimi nei, o matua atou au le anga lava, le mata te tele o le soli whaavae to e soli tu la fono i o tau fōringa. Whaapopo ai mo le soli whaavae. Soli tu la fono. Whai mai le tali o le anga sala. Ai whaapopoa le soli whaavae, whaapopo mo le soli tu la fono e sauno na tali o le anga sala. O le whainga māloro i nei, o le whainga māloro soli whaavae, soli tu la fono, iko anga sala. Amu ia e whatupuina le file mu, a wai ta ua i lātou o ata li o le atua. O le taui o le whatupuina o le file mu, e ta ua o le ata li o le atua. Ma o le taui e tu mau, e whaavavau lava. Ia, o le tātou malu, a whale ngangana nei tai au, tātou manatu ai, awane o tātou fefe, tau tala le amio tono le atua, i mea o lo tutupu mai, le anga i e alofa i a tātou, whanau mole lumanai. Manuia la mani nei tai au, whaftai le whaafonga mai, whaftai fua NU, mo le avanoa, whaatino i foi, ni nei mawhauwhaunga whale nganga, a wā, ta mām, tina tupu mai o le atunu o le tātou maftanga o le maoto Samoa vi ingo le atua, whaftai lava. Mano, tai lau fionga le tapau whaasina to le afoa, mo le tapena ino le malu tai au, le nei tai au, whamanuia le atua, whaafonga mai fo i o le mamalu le atunu, ina i ta māma tina mātua, mai se lave loa o pokalame le maoto Samoa vi ingo le atua, i ana pa anga i aso faisoo, amu ia e whaatupu le file mu, ia wa ta ua i lātou o whanaua le atua, ia a whailai te fia whaai ui le atua. Tausi le file mu, whaatupu le file mu, so ia ko ke loko le anga i atuira epa, e le ai se mea le fionga le taitaisidi na whaia i ate o tau, ma tau a inga, pe ila o le whalitua le na tusi mai an nafi tupe o le carbon tax. Ia o e fesidi i a fia me pe ato fia malama e le o toe. Pe fesidi i le mingiskau kupe la ia ngei e tali mai a o tau. E ua tau te whaatupu vevesi ma le oso i lunga o le ki a polo sa kangi a ke oko. Ia Mike a mai se vi inga o le atua e wha
Wasfunu ma le ono minute ua te ai nei le tu la ba Luisini au Sitalia le vi ingo le tua soifua na langina le au fai pese katoliko mai sa fotu pe ona o tau funga mai ai taluai le ua mafuta mai le ata noa te sa i lunga o tatou ala laina le anganga whaaloalo whawhiloa i nei tai au fō fionga le ata noa te sa ma lo le soifua manuia ma lo fo i le folau langi ma Malo fo ile tau tu atu nu nei tai au matango fie atanoa. Ia, se o lofa taro whaile nei fo I vaenga le tai au a no u. Ia, o te whatalo whatu fo I le pionga tole fo I elinga tailea. Ia, o le sunga ia mai. Ia, ua whafteia le lofa o le tua o tātou au lia mai fo I. Ia, le nei fo I a aso mo le tātou Paul Kalame. O te whatalofa tuai foi le paia maulunga o le tātou atuno o Samoa I so se tafa o le neila lolangi ia o nai tamama tina mātutua o lo tapu ia whaivo le polkalame. Ia ele ngata foi leo tupu mai o whaletua matausi ia o le sawa o le malosi o le nu ia vi ia le lofa o le tua o tātou au dia mai ia le nei foi. Ia so whatalofa tuai foi Ia I lato umalava o whaafunga mai ia mamaua mai le tātou polkalame. Ia I lunga o penga te whailangi so se tafa o le lalolangi. Ia whaafetaia le lofa o le tua I le nei fo I tae au fo. Ia so I fua manuia a lau sunga umala o fionga to le fo I le nei fo I aso fo o le polkalame I le nei aso I vi ai le tua o tātou silfai. Ia I le langi e mamama le so I fua maua. Malo ai no ta lo fato le fo. Ia malo fo le soifua ma lange ma le ata no te sa me sini le wa mo tatou matanga sa fa pe do nga mo tatou fseta inga ia fai fo ile fai sina tile le titu tatou nei le tai nei e fina I fale tonu tatou masini le tai ia le to le mai ia le mana ma mo lunga lava ia le tu da fo ina tatou le lofa malanga le le tua pa fonga te fo ile malo le tunu malo si melo si fonga le ata no te sa le tai ia le te vai atu le tatou taimi e ia le tatou mta upu lena e sau noa na nafi ia e se fo le taua no fate ia fo ile malo le tunu le tasi fo I o tala pepelo o lo fa pena fo ona sa pe se tsunami ata no se tsunami ne mea mo matala loa e ta milionga le fa solo kulunga I le piliona ia le na mafofo ni tai au e lo pe fai tala tu pere ne tau sanga mo o lunga tiliunga I mo mea o tala I e fea I nei awa umana lo I fia mai le fionga te sile tu le epa ai se me se tasi alwat fia tele lava tangata nei e fa se pa ia man mamado le tunu o sila tau le vai su e mo e le poma fela le ale me la tato e fa se le tunu le nei tai au la to mea na fai tate ofo a o tangata fo I e whanongolongo e wā tili ai o na matua uofo a tata no te sa e sau no I e whawaulo sa nuanga I tusa manei tara pelo I nei miliona manei pilionga ioe ole tūlanga umale na le o te nofo au ia mo mafau iai ina ua sau le tala le tua no mafau le mulava le ai le mea wo o iai le tau whaasase ma le pipelo le mea wo o iai le tau whaasase wa e tilo le lei lava iai e olo alo wa ia se me fa pe wa fai ka wo ile bilionga kala o longa winga wa e million ia fa million million le kulanga foi le ia le wa le ai o fa longa la ia o fa longa mai foi si por caramelo o te fa longa ia to le po Nga pa wale o le mele e nga kua inga aile o iai. Ia mas e mas fa mau nga fa mau ngi ai. A wale menga ka kaunga e a o iai se me we si le fia o iai so fa mau nga we ka nga iai. Ia o le kai milenga ke sawa ia ile makanga wengo le pa le pui. Ma fa ia mo lianga. Ma fa ia mo lianga. Awang al mele o le oso ho ile le fai ko inga
Ngā fo ngā waku le ma le media fo I lele I le o sia kia po o sao ngi kua inga. Ia wale ke le al melna le lo I le temi le nei ngā o kua inga. Ngā o tua inga. Ai le moni le sao. Ele moni ia fo I le sao. O te langona la. Awa pe ia ona watatau na sa ilia ia mea moni lea nga io na alu so ia fa matalanga le awala ke o le fo fa longo ile porkalame le ho isa me Australia le ta una po ale fo la o la wa fa longo ia mala u manatu ia o le fo lo te mo fa ile afionga le fai porkalame le ina ia sa ilia tu se me o fa maonia o tua inga nei o le tangata lea na whaia ia le vaenga lea e leo papole ai ai awa e ono a piai ia le laisene o le a fo I o le fo I whasala le tangata whasala lau I New Zealand ai peo tua inga na e o mai loa tangata hoi le o mai whapeo māloa le polkala me le aso ma le aso ia no mai lo le aso ngawhai ia ai te tau fo na manatu fo ile le laisene o lo fatau nu ina ia nei o na e lo manatu el pawal me o sa o ia fai ana tua inga ele moni male fa maon Malaysia me tele fo ile lo ke lo le kupungi ko le fo ngare fa longo ai singa fa matalanga sa uloa makalo le ai ma se pisili e so le moni na me te tau talai ia ngare sa wa lulo se le sa matal no ni mai pai mala pai fai mai mama lo no winga ia fa per me voi le fa per o tangata na fai le tala fa per me tangata na fai le tala ia o le male uma sa lo le tangata lo na lua le fai le fa matalanga fa per o le male o ko ia alwa kulole stanga te hoi le fa pa pele tala le sa un walima pe on ia ngolo le to tele hong o la tele o le a foi o le pepelo le fai awalo na winga la mau te taia nei la foi lele alu le tangata le nei alu ave sana tani sanga tangi leo hoi le ona su e mai la io ngai fai el kala le se la ngo fa longo ia io fai Wai o le tele ala na fa fita uli ono o ia mata upu fa pe nei ai o le tulanga le na ia wa yo tingo fa mo ma fa pe so le o ngi tanga tol tanto tu no foi le I lo ia le lo tau tala pe le fionga le tua o lo tau tala pe foi au na le tua ai pa wala sionga fa le tonu le wo nei o ia foi o na le tu o total I me fa pe ma le fa maun o te o fola uia pe a total I me le fa maun o la na te fola ina ia le fina ngalo le tua o lana ia nga duenga le o le faita o le fionga le tua ma tau mo fai ma o se malam ango tangata e ta ia tangata o le au lotu ai le ngata foi leo tangata o le tātou o tunu po le fioanga mama tulanga umala wa whapena. Ia nei ma folo le o whapelanga. Whapelanga sa o tai se no ia male ekalesia. Ia le ho I o ia le o lo tonu I me le sa o male ton male mon. Pio tulanga umala na whai ona e ma fau ge me whapena ia tole foa. I le tele o le tala tala le moni ma le fa maoni le o lo ta ia I nei le au failotu le o le au failotu uma wa le o te talitonu le o ia failotu ho le o lo fa maoni I lana tautonga I le atua ia I le tala ia o lo na filanga ai foi la ia le au failotu ia o fa alia lo na ia I lo malo na ia silo fia e un noma se pesili e au noma se fa maoninga o tala ia o lo anga ia I ho le tala pa pe ina ia mau I sona le tu tonu o le kalesia
ia ele ngata i leo tonu le nu ia o ainga matulanga umalawa whapena e te nofo ala to le whama mawhau i tu ainga a o onga nei o lo whai ai le ei ma se moni ma se wha maoni o iai o le mea pito i sili ana taua o le tau tala i le mea sao i luma o le atua o luma lau e ka le sia ma luma o lau ainga o e pawana o le mea mawai le to file mo le tato tu no le nei o lo iai i le te mile nei o na o le o tato tilo nei i le ma losi o le fili ma na mai le ia no mai lo fa pe mai la to le ma ko le ma ke fa ma kala inga le mesa le mesa ai ma kwa le ai ma sa o ye le menna pe tu langa na fa no ai to le fo ile le ona o le wo nei tangata ho ile tala me sa o le ai ma kwa le ai ma sa o ye to le fo ile o le manatu le na le o te manatu ata ita ia ho ile ole au fenga luenga le tua tau te tala ile me sa o ma fa maon ai misi fo yo la to for the tua o lo so sonia ile nga luenga e ta tau ona tau te tala ile me sa o ai fo yo ole fa lungo no ia o ali i ma fai pule ia o fa le tua ma tausi o ila to una tau ave ina le tala ma li le tala moni e winga i le atua o le atua o le sa o le vaia ia ala fala ve la le wa tua ia i foi nga ruenga le atua wa tua ia i fu le nga ruenga le atua i le sao o lana au fai nga ruenga pe tu langa na tole fo tata wana tilo mama ta i tu le ia tu langa fa pene le wa li mai tu tono o le tato what you know ele foi lá se me lei foi ele multa to no e mawai ona o le matua ese lava la ofionga to le foi ele tulanga le oi nei se tasio o ofisili wale pe ona uta wele si vai aso o mawai lena fe au mai ia au le tulanga ko ile e fa manatu mai le obligation pe ile landlord i lalo le au fai le kio pe o mata upule na fie le por kala meta to ia ole ia una vai pe ona ave ia le fa mata la ngai la solena ole por kala me e sos mai o Australia ai le ia la se me ole watu i wala tangata ia i nei o saanga i o official regulator ma fa pe wa fa pe por caramele tamna la patia alema nino le fo tangata na to le fo e ma quale e fiu wa fa ya fa ya nga luenga ale ai fo ya a company te tele nei mai fa le o lo fa ya una fa ya fo tato por caramele nei e ia le sa lo tongo tangata se ibanga na wa ye se me fo le wanga fa pe le fa le nga ai le se fa le nga vo ile fa pe va ai o nga i o waku fa umale fa pe atu tala fa pe na vo ile ka ko ki lo ala va e ai fa mtala nga ile fai i lungo o fo o unanga ne ia ile ka wanga fai ia le me a fai aku o ai ma pai fa le kong ia lai ka wala konga wa ka fa le nga la ko ili se me fa penga kupu ili se me fa penga fai o eri wa fa le kong we ili me fai la nga ave se mo dia nga fa pe we fa le nga fa le nga ia le tanga tanga e tu langa na to le po ta te mana to ile i tu ai nga me fa pene tu lai mai le nga le la lo fe ave i se solo e tangata ia le mata upule o le tau faleanga o le fo i le tau faleanga tau faleanga ave ia i lunga le me pito i silinga ma ulunga mo lia ia ai umane e fa longo atu le fa masino ia le me se tau faleanga o ia wa e fa ia ku ai sa ualu a fesero misana fele o nga lenga o ele fa le ton ia ai fa mai ia
o nga e pasiokia se vai ane fa fonga le tunu o ia na e avea le nga kupe ke lea ai ale ile sau fa masi sau a foi sau fa mau e sa o le mele lo no inga le se lo tu inga le tangata le e pe o tu langa e te le ama me tu la me pelo so o mo tanto ile o langa e te le me tu la mai vo le tanto te manna tu il tu langa na tu le po ele sa e pe o se tau mo fainga le na le mele sa pia tau tala ia uia ona o le mele o sa wa mai le nga maka mai le ko se fulu milionga a sa nga fa pe to fulu milionga wa ave tu le pelan te nga tu pe sa mo nei ia wa alu o le to se la miliona alela o ke ku fa mai casi que si marcó un millón casi que si marcó un pilion o le memonia te no te sa na lo la te mi o te alu fo te fe venga o le memonia ia mo le mai tau mai fo o tatou maftanga o tatou maftanga le tatou te tata no fa tasi mata tina matua tanu ana mata le tatou pokalame nei te lelo ke lava se sia tangata o tangata ia o te tau tala ia o tangata ia le fainga malo le fast o le sunga ia laulu o sunga ia olo o valasi o winfong ia masatiu ia le fua afia to me le au le malo ia fa pena foi te mai tai palemia o le sui palemia o sua fai o te tau talai a fai la o tangata e li poti au ia o a tangata ne e li pokia ia na mai le lunga wa la to le fa tu ia fa mtananga ta mama tina matua wa bili mai foi ta mama tina matua e mai te la to li poti e le ta ua se sua fo se e ka ua sua fai longo minga le kangaka le ngala ko complain if in le regulator o le tangata au tuana yo e me tangata fai ma fau e na te lo fa vinga me wa e la to regulator e mo mapsi mai le por fa tonu oi o le fa inga oi tai pena le menena tupu ia tiu malu ma lauli e sau ia lauli fola mai ia tiu malu lungo le tiu manu matua tu loa tiu manu matua ta usua falo fionga le fai launga ia polo fionga fole aloli e fina le fola mai lauli Samoa lungo le TV e whakasa ia le keimi lava e ke papai mai nei i Samoa ia pia ngai matu la fono ia la tu leo ki malu o i Samoa fio tu le fionga ti malu i Samoa ai e se tangata wan mo le ti malu le mena e tau mai ai o tangata nei o te lau wala to suafa o tangata mtua silio no tala pe pelo la mata lane awa foi la me o le o e tau la mo le sa ila hauri al fam sinonga wa o ia na fai al folfolanga le mena na unfair ai po le ale me wala ko fol fai la kusi e le fai ko ki o malu se fai la kusi o le lato vanga fai o la na sa no ti malu i vinga i le lana launga ai fa tu atu i le vanga fa i le finale le paki vanga le kuku mai kofi e ona uri na la for fam talanga ya ti malu sa manatu malata ngata fai ma fau mai fai le fatu mai tau tala me moni e kaunga sa wa le moni ti malu ai la kunga e le sa yo sa foi fai anga folanga ya mulio al watu i talanga ya mulio e se mea o le tangata na lea na alu fai whamatalanga na regulator a tatanoa. O le tangata na e tasi. Langa le tangata na tau pe pelo lunga le tuspa ia. Mena nei e matata pokalame. O te le tu o se ata o se si lunga se pokalame. O te le e whai a fua se tala e se si pokalame. E whai lawa i tangata nei e to iwa. Lewa ko se fulu ngei. Ai se a. Kako woi me se sao. Le mena na. Whamaruru atu a whapea foi wa sao tau whainga le na whai le i tapipi tanuai. E le to e sao this time mate. E le to e sao. A wani whapea o tau e mano lori e nganga o le tua. E whamatala e tangata le tau pe pelo. Le vo tau fatu le pe pelo. Ma pe pelo to ma whai whea. E le whale tua le na. Le vo te le loa wale na walu whina le tāpena te whinga ringa. E le whale tua le na. Me whale tua. O te talitonu e le whapena se whale tua se whai whea. A whapea o sau noanga na le whale tua msi whapena. E leo se whale tua la tau mena wa tau valea i fua whale tua. Ioe, wa tau valea ia i whale tua uma a whinale ngā venga le tua. E nengi whale kua, a e loa le nei lava ia lo tangata, pe sili po oi se whale tua.
Au oi se fale tua, i rika kaunga e oso me lunga me whingi saunga. Awa amoria nei oi upuna we whai mai. Ako se makanga. A wape fo o le whanu nongo mea stunga whawhenga. E leo oi fo se whai whiau. Nang eri whape ngas whai whiau ko song whare kua eru lunga e tu loua. E haru lunga whai infa matalanga i lunga o le tala noa pe pelo tangata ne. Ia pelo soani atu nā tata noa nanga leo o mele teimi o ti. Ia. Te anga ia. Te whainga renga. Wan mena na wat whainga renga. Nau kene mga o ki pe pelo. Tō telo lau poka lame ia. Lako menga le olai. O kufa pepa. O solo leipa o mai. Alu le lei e so ngā renga whaare lei. Inga umai ne lau kara pe pelo mo lau whainga o pe pelo nungo maro le tunu. Ia, tala kina te tanua te sa. Ia, o le lei, taito le fua, ia o tela ngona. O le awina tulua tātou telefon mo le nei tai au. Ia ona tātou whamawai eile, wai e fwoi lotu o tua no e le tai au nei kaile, whamisinongo whanua masuafa. Ala tātou whaasolo mea loa i le nei tai au, ia whai e tatu tala, ia ona whamawai atu. Fwoi na ia to le fua, mai anu? O le tātou telefon le nei tai au, e awina tu lea, i le whalolonga le Native Events Heritage ma le Town Area Services i vai tele masa le ufi numero le telefoni o le fitu ono valu o valu fa po le fitu ono fa fitu fa lima so tai i le sunga ya tu le epa ma le faletua ya kasi fa o lo toi ia fa pena foi ona watu le fa tai i le sunga ya Miti Edwards ia ma le HRPP Supporters Group i mele pone i au se talia tala o le nei tai au. Ua whātorina nei e le whafonga whetalai le komisina o whainga pānota e a mataloa tāpenanga mo le whainga pānota lai titi a le tūmaro pānota o le vai mangua tolu le asa tau e veina mai e le sa vea mua minstao tupe ma le minstao ngā ruenga te tele a le malo le fionga tapunu upapali i Nico Lee Hang le ana maliu le masino November o le tausanga na te a lua fe lua wa mantau na panga solo le terminei le lestraino panua o swafa o tangata palota o le tumalo e ta pena masa uni ai le lola palota ma o le a ngata le stala i le fai unga o le masina nei o Januari lua fe lua tolu i le aso lua se fulfitu ma le fa moe o le a fai le fai nga palota le titi vai maunga tolu i le masina o Februari o le teimi nei e nā o le sui e tasi o le whātua i le atua Samoa tasi o whaamaonia ai na whaalia e le taitai o le HRPP tu i le epa sa i le malia le ngoi e le o toi mamau whaalau i lo mai le sui whātu a le HRPP i le whainga pālo tatele le lua whiko tasi na manu malo ai tapunu ia vea tauia whaatasi puleiata o le whātua i le tua Samoa tasi i pānota e se lau tolu se fulu. Ma e tonu foi o le tūlanga lava le nei e tasi o le a vāvāla lata foi lea o le a iei le unga o le whainga pānota lai titia vai maunga tolu o le lua whelua tolu. Ua whaalau i loa ina mai e se li whai pule mua o le pālemene a Samoa ai ua venei ma se li whai whiau i atunu i whafo se anga sala sa ia whaia ai le liu e o le fina ngā lo le atua o le anga sala o le whaia lea o ni winga mātanga e alum whanau la iti o li whai pule le nei ua liwa nei o se au na le atua o le fioanga o le fionga la lea i a tapo i to ese a Sam ma o se sui whai pule sa le stala i le vanga whai le tautua Samoa sa tautino e le fionga tapo i o ana solinga tu la fono sa whaia i tene la i ti matamaitai o sana tau mo whainga e ngā ese mai i nei whao so songa ma soli ai tu la fono na mauai sona mapusanga mai le whaafita auli o le o langa na liliu ai i le atua mo se toa manga o lo ese finangalo le atunu na fesilingia e telefou o ia finangalo na whaalia e nisi a soli le tu la fono
fai le mea sao e te tau na molia e leo ma fai le fai unga sao le whamusinonga o nisi o lo whapea mai e le sili le whamusinona tangata a e sili atu lava le sala momoni ma le whamangalonga le atua. O lo whanga solo nei se whaatala noanga I te tonu o le pūlenga o le matanga luenga o leo ma whale pui e le whaaturanga ina o le whaasolonga o ngā luenga a le matanga luenga o le nei tausanga o le whaaturanga nai a o fiai le whaatala no ina pea o ana polkalame whaasolo e le saonga le mūla o tele I vai teimi uma o le tausanga ma mea na tutupuai a e meise ai o tāpenanga mō le whonotanga tai o mālo o le taupulenga lea e te le se wha mua o le a awi ai le matanga luenga ma le atunu o Samoa. O se isi fōi o ngā luenga o lo awi ai le wha mua o le toe tu e se ina leo ngā luenga wha whale pui ma leo e pei ona iai ia so o mawai o wha whita uli na tūla I mai ai na Maleifua ai o na toe tu wha tasia e le whainga mālo le HRPP se teimi le mamau atu o le foi o le ato e tu e se ina o whita uli e masani o na tūlai mai e au piai le saunga le mu o na o tu e se ina ia matanga luenga sa umi le teimi o tālia le o atu o leo e fo ia se whita uli e tūlai mai ai le no fuanga fo le whale pui I tanu malala. O le tu ese ina o leo ma le whale pui o le a ese I lava pūlenga ma tangata whainga luenga leo ma le whale pui. Tara whaiu o whaamani mai le matanga luenga o le soifua maroloina e tu sa ma le a pe tangata o le atunou na whaamao nia na maua ma whaata otolia I le whaamai o le fulu lea na fiai le atunou I le tolu le whaavai aso o whainga malo longo o le kirisimasi ma le tausanga pou. Na whaalia fōi le li pōti na mōri mawina na si tia la ititi fōi tangata na maua I le whaamai o le koviti se furu Maleifua pe tai o lo whaamao nia fōi e le aise whesota inga o le malosi o le pipisi o le furu masani ma le koviti se furu Maleifua I le atunou. Ona o le whesui inga o le tau I te munga mafa ma le la o lo whautua ina I pēa le atunou wao ina ia malu puipia le soifua mai whaala ve lave whaa le natura whaa ma tunu sua vai tau mawha alo e se mai tā pena I vai tāwhe a e meise o ele solo ona o le tetele o ti munga. Tala nā mo le nei tai au whaaftai le whaafonga mai manu te leina le tātou atunou I fuafuanga lava o le nei aso na tātou whera I fwoi lea I le tai au ai whaasoifua ia. Whaftai tele lau fionga I le ata noa te sa, tu sa fo I mā tātou telefone nei tai au, whaafonga fo I le malu le atunu au e sau noa, I wale moli mai o tala I meo tupu le atupu tau tupu, mai si o tātou atunu whaapilepele, ia tau ina ia whamanuia le atua I lau fionga I le ata noa te sa Crichton, ma walo so I fua malolo ina, ia wafo I le whaataunu ino tiu te mawhaiva pe ona whianga iai. Tau tua ino le atunu ua le ngata I Samoa ia ua o I fia I tala e fia o le nei kelope ua o tuel malo se le o unanga o le tatou pokalame ta tonu fo ia ono e tuatuangia fo I ono o tūlanga tau whaamasinonga ia whaamanuia fo I le atua I mta upu o nei aso ia mawal fi le mua mai le atua so ala upule le iai ia na mta upu si o tau ainga ia ai manuia fo I toenga o nei aso tatou toe wheilua I le tātou pokalame tai au ata noa ia e watu le taimi te so I fua mai le mamalo le atunu. Whaaftai lewa ai nu, whaaftai fo I le mole nei tai au ma le tātou mawhatanga ia pe fo I ona ia te le a ia whe au matua noa ia tau mawhailawa ia maua pe le tātou whesota inga ia I lea polkalame ma lea polkalame o lea aso ma lea vai aso
whaatai e fo i o tātou mātua lo tāpito po i pēo tātou whaiva ele ngata i lea i o le pa ia māua lunga le tātou o tunu i so se tafa o le nei la lolangi i a e meise e fo i Samoa maa au se tālia e whaafetai tele atu lava i mo le tātou maftanga o le nei tāi au mana tua foi ia i lātou o lo whaapenao na whaafonga mai ma awai mai le polkalame i lunga o apio foringa ia ai le ngata fo i le o le YouTube ia whaaftei tele atu lava mo le nei fo i tae au ma le tātou maftanga ia e tātou te talo ia whaapenao na so soani le tua i fuanga lava o le nei aso whaapena ona so soani ia o lava fuanga tātou te whaia ia whaapenao na lofa mai e mai a fo i le nei aso i le fia ma le manuia io no fa malulu tu foi le tanto tu no se upu le tau tamali i lau fa fonga fa mangalo ia le ona ia fa pena foi ona mo i la to foi lo fa fonga mai i lunga e penga to fa ilangi ia fa tai lava fa fonga mai ma puta mai le nei ta ia tanto talo sia i le lo fo le tu i la so ta tātou to e whei loa i le soi fua maua ma le langi e mama ia ma mai fo ilana wha manuianga i lungo le tātou o tunu i tātou fuafuanga umara o le nei aso se i au lia i fo i le aso a tae au manuianga ruenga i le nei tae au i lau fionga to le fo ia me se fo i le sunga e nuu ia pena na pui malu pe le tua lo to soi fua ia ai o so mātou ola mātou tāpua ia tua i le tātou tunu i Samoa nei ia ai ia manuia le nei aso ai nuu whaatai mo le avanoa. So i fua ia atanoa. To e whame no te ona tālea le itu lai vai sini au se tālia. Tai tonu fo i o whai unga nā o tātou pokalame mo nei aso. Whamalulu fo ia to e whamalulu atu fo i o tuai tātou pokalame. Ia ono o tau whai lava ina ia whaalea tātou pokalame a o le i tātou wo i lunga. Ia lea la ua mawai fo i lea vanoa tātou te whaalongolongo i fo i malu tai au. Ia mes fo i o tātou talafou mai Samoa. Ile nei fo i aso lulu. Tātou fo tai au le si aso tātou tue mafutai fo i tātou pokalame. Ai whaafitai tele i lungo le apio fōlinga, whaapea fo i lungo le YouTube. Le tau tusi fe whaaso ai, whaatamali i mau tau whina ngalo mātango fie. I lungo le tātou apio fōlinga, whaapea fo i lungo le tātou YouTube. Whaamanuia tele le atua mo o tau uma i au mga luenga e whaatawina mo nei aso e fo i la tau whaafonga mai tono wharewhai ngā luenga po o runga fo i o le ala tele la tau fo i o whaasauni mo ngā luenga i se taino nei aso whaamanuia le atua ma watu le malosi a te o tau whianga iai mga luenga wasa i linga o manuia o ainga ia e mes fo i o nuu ma e kalesia pe i ona mafuta ai. Aia manuia tele nei aso tātou toi wheloa i fo i tātou pokalame i le aso a tai au pe apule alofa le atua e mori ai lo soifua ma so mātou wola ai wha soifua ia Samoa mai le mauti Samoa vi ingo le atua i sini au se talia. So much.